Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek en nouvel nasyonal. Dan sailing, bann organizater in anonse ki lakours windsurf ek kitesurf Mahé Praslin ki ti pou fer demen, in aprezan ganny anvoye pour Sanmdi. I fer trwazyenm fwa ki sa lakours i ganny anvoye. Orizinalman, i ti'n sipoze fer depi le 18 Septanm, me ti ganny anvoye pour Sanmdi le 25 Septanm akoz ti napa ase divan. Me i ti cancel pour en dezyenm fwa e ganny anvoye pour demen pour menm rezon, akoz napa ase divan. E la bann organizater in enform nou ki zot in bezwen anvoy lakours Mahé Praslin ankor pour Sanmdi, akoz ankor demen kondisyon divan pa pou dan zot lavantaz. Ti en plezir pour avek ou, mersi pour ki'n swiv.